Tikulandireni mazuro pano. Veni yangai ndafuna ikupezeni ino amavuto bamusi. Amavuto bamusi mwati ndinodabwa ndi ganizo limene apanga aprofesa Peter Mutharika losankha Enoch Kamzingeni Chihana kuti akayimirire. Amavuto bamusi ndikupemphani tiye tikhaleni Amalawi oziwa kuthokoza munthu akapanga bwino. Tinali ife tomwe Amalawi amene takhala tikuzuzula kuti aprofesa Peter Mutharika ntchito sakuwapasa mavaisi yawo, akumapasa nduna mwalo mopita mavaisi yawo. Lero Peter Mutharika amva madandaulo athu amene ife Amalawi timadandaula, amutuma uyu Chihana second vice president kuti awayimirire iwo. Tikubweranso ifeso Amalawi tikuzuzulaso. Kodi Amalawi kwenikweni mumafuna kuti Peter Mutharika akupangireni chani anthu inu? Kodi chimene anakulakwirani kwambiri aprofesa Peter Mutharika ndi chani anthu inu? Chifukwa ineyo Amalawi anzanga zimandidabwisa, aprofesa Peter akapanga chabwino kwa ife anthu Amalawi timachionabe ngati choyipa. Akapanga chinthu chabwino kwa ife Amalawi choyipa. Kodi mumafuna kuti aprofesa Peter Mutharika atipangire chani makamaka kuti tizitha kuwathokoza? Kodi kulakwa kumene amachita achina chakwera kuja kukutidyesa chiteze m'Malawi muno, palibe amene amadandaula kunali zii ngati kuti munthu akuchita zabwino. Koma zonse zija aprofesa Peter Mutharika athesa. Lero mukubwera pambalambanda nkumati iyayi ganizo limene silabwino. Kodi sitinali ife tomwe Amalawi amene timasusa kuti apresident profesa Peter Mutharika kumatuma nduna zawo kuti ziziyimirira mwalo motuma ma vice president? Ife tomweso basi tikunyamukaso aprofesa aja atimvera. Simene ife timadandaula zija akukwanirisa. Tikutiso iyayi koma ganizo lawo ndiloyipa koma kanatuma genius. Amalawi tisamakhaleni mtima woyipa choncho. Tiye tiziyesesa kuthokoza nzathu akapanga zabwino. Kodi timafuna kuti aprofesa azatipangire chani? China chilichonsecho chimene akupanga aprofesa Peter Mutharika kwa ife Amalawi timangochiona ngati choyipa. Chimene anatilakwira ndi chani? Amalawi tisamakhaleni mtima wankhwizi koma tizikhaleni mtima wothokoza. Profesa Peter Mutharika nawo ni munthu akalakwisa tiye tizuzuleni koma kuzuzula mwa ulemu. Akapangaso bwino tiye tiyayamikireni kuti apapa president mwapanga bwino. Tisamangokhala kuti bakhala ngati nkhuku yokuti masana osewu mama osewu yaja koma ikamalowa mazulo paja basi ikutenga milomo kwekwe pasi ngati kuti masana osewu sanaji. Ayi tisamakhaleni mtima umwene. Tiye tiziyesesani kumathokoza anzathu akapanga zabwino. Kuyamika kokhako Mulunguso amatha kutiwonjezera madaliso. Tisamakhale ngati nkhuku. Nkhuku ima kutolera zokudya mama osewu masana osewu likamalowa paja kwe milomo ija ati sanaji. Ndimene tikupangira ife Amalawi. Ayi ine chimene ndikufuna ndikupempheni a president athu aprofesa Peter Mutharika ndi chinthu chimodzi. Fetereza a president tiganizireni ku nkhani ya fetereza. Chifukwa mitengo imene ikugulisidwa chimanga ndi mtengo umene timagulira fetereza sizikugwirizana. Chimanga chatsika, tikuthokoza tikukhuta. Mulungu wakudaliseni ndipo azikuwonjezerani masiku. Koma pempho langa ngati ine Mmalawi ukhuzidwa, fetereza bwana tisisireni a president. Mukangopanga zimenezi kutisisira fetereza ife Amalawi, zoti DPP zatuluka mboma ndakayika. Pempho langa ndi limenelo a president. Zonse zili bwino bwana, koma fetereza tithandizeni. Tikukuthokozaniso
chiwero mwasisako shuga nayo ikusika koma sopano tikudikirira fetereza mukangotisisira fetereza basi Malawi mwathana naye ndithu president zimene mafuna kuti ndilankhulepo koma amavuto bamusi viyeni yanga ili kupezeni zikomo kwambiri mukhale ndi usiku wopambana zikomo.